Assam Meghalaya ahoi along puthot thengpi kanghu Shaktiman a-truck kenep long. Rongker kapachethangji aphan bike rally padopon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Jonghe le ingnam raikom saiki, saiphu atum thengpi kanghu gari nepdun sitame Meghalaya chomang atum nampi raikom saiki atum aphan langplotsi West Karbi Anglong athengpi kanghu paruhu mare. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni West Karbi Anglong Mukroh along thengpi kanghu alam pen ahir dosa kacharvo ajok penang an akesung pen chingtang nangringtilo. Lapuson soluk sodak apor ahut tame Kheroni Range Forest Ranger Monsing Tisso pen staff atum aphan ahoi along arnivang patrolling kepadam ajok Jirikindeng Rongchejeng along puthot a-number ave Shaktiman a-truck pen thengpi abeng ponbom ahut chetongsi nep ingnang ponlo. Bangso thengpi kanghu a-truck Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo pusi Ranger Monsing Tisso pen pachini pon. Lapen adui ahoi along kedo solangdo arat atum aphan choningri pon ke jongsi Karbi Anglong athengpi thengphrang cheraikom ke pulote kevangji aphrang a-ove akimi atum akesung chingtangpo. Lapen bangso thengpi kanghu along ajahak West Karbi Anglong along kedo local arat atum kacherap kachetodun do pusi ningje pon. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. কালি ৰাতি মানে ছাৰে মানে খবৰ পাইছে আৰু। তাৰপিছত আমি ইয়াৰ পৰা ৰাতি 9 বাজি ইয়াৰ পৰা গ'লোঁ। গৈ পেলাই ৰাতি 3 বাজি টাইমতে এনেকুৱা গাড়ী ধৰিছোঁ আমি। এইটো জিৰিকিনিং এৰিয়া, ৰংচি এৰিয়া পৰে। আৰু গাড়ীতে মানে মাকড়িশাল আৰু কুমাৰী পাইছোঁ আমি। কিমানমান মূল্য হ'ব? এইটো 70-80 হাজাৰ টকা এনেকুৱা হ'ব। ট্ৰাকখন নম্বৰ? নাই, ট্ৰাকৰ একো নম্বৰ নাই। আমি গোপন সূত্ৰ খবৰ এটা পাইছিলোঁ যে ৰংচেজেং জিৰিকেন্দেং এৰিয়াত গাড়ী এখন সোমাই থকা বুলি। সেই মৰ্মে আমি ইয়াৰ পৰা টীম পঠিয়ালোঁ আৰু আমাৰ টীমবিলাকে ৰাতি প্ৰায় 3টা বজাত গাড়ী এখন উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। বৰ্তমান সেই গাড়ীখন অফিচলৈ অনা হ'ল। আৰু এটা কথা আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে প্ৰায় আজি 3-4 দিনমান আগতো গাড়ী এখন ধৰা হৈছে সেই ছেম এৰিয়াতে। মানে এতিয়াও উপদ্ৰৱটো কমা নাই। Patumi arni kangsam apor Diphu rongsopi along Rongker kapachethangji aphan bike rally paman pon. Labangso bike rally kepado pon nangkok alamthe ke lake Rongker karkli kapachethang pon asailo pima ongdung a-Karbi arat atum Rongker karkli kachinine atum dolang. Lasi atok ano kedo an pusitame Rongker karkli kapachethang ponji aphansi patumi Diphu arongsopi along bike rally pado ponlo. Labangso bike rally kapachejeng pon along Hemphu Mukrang adorbar pen konchunbang Kurusar Chingrum Amei lapen Kurusar, Kurusarpo atum chetongdun pen pining aningkan Rongker karkli kaphejo mesen me-et pensi arkli pon longpo pusi Hemphu Mukrang adorbar akonchunbang lapen Kurusar Chingrum Amei, Kurusarpo atum than pachini pon. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Nelitum, neli Hemphu Mukrang adorbar akongchunbang lapen lapu Kurusar Chingrum Amei atum, akurusar atum ta do, lapu kurupo do. Nelitum ethe theni ningve ajo apor chiningje kangtung ke lalo. Sengkan, sengkreng nangle, sengsi nangle si Karbi aso te, Karbi aso tangte pachoklem nang pusi ningve apor tangte nelitum Rongker ke aphrang aphrang pen armu chedeng padoji pu riso ejang atum bang klemlo. Laso keklem atengsi pini nelitum kurusar atum sitame bongchin bongkrok arnam pudunlo. Bongchin bongkrok kipu arnam kipudunlo abangke nelitum bongchin bongkrok arnam kipu ta mesen lapen krengphun krengdang chingkrin chingchap lamki lamphong anta avepinji ma pu-an sitame nelitum arju laso api sitame angtar nangklang je chingkrin chingchap lamki lamphong anta aveji Rongker rong-op penang kan esek angbong ke choklem arong chodamji arongji pu bongchin bongkrok angtar along nangklang. Lasi penang ke sengkan angbong Karbi aso do-an, Karbak aso do-an aphan ke anuttin aphan sita choningrilo je Rongker rong-op klemdun pameka nangpo lapen Rongker rong-op patidun pameka nangpo. Laso Rongker rong-op kepati lake Karbi akhei do-an, Karbi aso do-an, Karbak aso do-an aphansi klem-et nangji pusi nelitum kurusar ahin pen sitame choningridunji lapen lapu kuruspo ta dolo. Lasi ningve pen nelitum chengpon-iklo, nelitum armu chejeng doji. Laso armu chejeng pen aphi nanglitum, nelitum Rongker rong-op pachethangji aphansi klemlo. Laso along nanglitum kadokave Karbi akhei, Karbi adat do-an sitame nangchetodunnon, nangcherapdunnon. Ilitum Karbi akhei do-an, Karbi anim pangtang lonang, Karbi jutang jutat paklar lonang, Karbi anim helo methang anim kachinghon nai anim lo. Karbi anim asonthot keme arnam kereng vangplut vangplut anim ke ave, laso anim pareng lonang, lasi Rongker rong-ok sitame pangtang pon thun lonang, ansose ilitum klem pon lonang, Karbi akhei Karbi aso do-an aphan, neli rihong ni chuardom si, ningve pen nelitum armu chejeng padolo, Rongker rong-ok pachethang ponlo, laso pen aphi nanglitum kadokave do-an sitame Karbi akhei do-an Karbi do-an abangke, ningve pen apara penap pen apara thuke moneng non pu bangso dak bangso di, dak tur chohangpi donang Rongker rong-ok ningkan esek ningkan ajong aphan pu, neli rihong ni chuardom si neli lamthe ta ingtonpo, ikolo kardom. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta ningkan kimi akardom pajirlo. Ilitum Karbi ningkan kimi tame nanglelang, halaso ningkan kimi ta non kecheng pen kardom pajirlo. Lasi jasemet pet abangke Diphu arongsopi si nelitum ke-ongdung atum do, bonta me non Rongker apor. Lasi labangso Rongker apor ahut abangke methang methang arong along chedamrepo hadaksi, hala methang methang arong along karkli arongker alongsi chedodun repji. Sitame dak Diphu along kedo prong atum ta dodo. Seta latum ke-ongdung atum dak local charli pen kevang nelitum asonson pen cheklok. Kaprek kaprek asai pen kevang atum hala Rongker karkli anta non apor ahut kachinine dolo, chipudamdet sitame akheno ke kali pusi neli matha dam. Lasi Rongker kopi ason ma? Jo, labangsi nelitum abang, hala jasemet la nelitum ason ove kimi atum angbong chepachini seroi nang pusi nelitum dak Diphu along isi asapso la nelitum chingrumsi penang aningkan phli lo la motor pen dampo pachejengpo la Diphu along alam kaningje pon nelitum. Ansose hem hem arnam, Hemphu arnam, Rongker akardom lahai ningje ponsi nelitum labangso motor kachejeng abang klemklem. Niphai phor ni mesi chengpo pusi nelitum chinidamlo ma kroilo lapen lasonsi nangkroibom vangbom arklibom vangbomlo. Arkoi nikai niphai pho pen chengpo lake arkli voipo. Lasi komatne abangke hala Thangthang niphai pho arklipo lapen mo anta arklibom alang athe Rongker aja dopik lake nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi labangso arongker karkli ahut nelitum abang mathalo niphai pho arni pulo tangte niphai phli arni si kedam kechengsi aningkan ma nelitum labangso amotor chejeng abang asai denglo sitame niphai phli abangke hala Rongker kasadi pupo la arong chedamlap deti amatsi la nelitum apor ngecher amatsi non abang niphai kethom arni si nelitum ningkan kethom pardung ronlo. Penang an abang ningkan phli lo. Labangso asai ingdeng kedeng lasi nelitum labangso asai abangke lahelo jasemet abangke nelitum ove kimi angbong sitame akesar atum chinilo klemdambomlo ove kimi atum ta ansose chinidun nangji cherap chitur nangji pu athe PNC labangso asai ingdeng abangke nelitum kedeng lahelo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.